Бу күннэргэ Чурапчыга «Музыка для всех» бырайыак чэрчитинэн улуустааҕы форум буолан ааста. Манна улуус орто оскуолаларын уонна уһуйааннарын үлэһиттэрэ уонна иитээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Педагогтар аһаҕас уруоктары ыыттылар уонна бу бырайыак улууска сайдар кэскилин торумнаатылар. Бу күн сарсыардаттан Айылгы сынньалар киинигэр үс оскуола уонна икки уһуйаан бу бырайыагы олоххо киллэриигэ үлэлэрин аһаҕас уруок быһыытынан форум кыттыылаахтарыгар уонна Чурапчы улууһун олохтоохторугар көрдөрдүлэр. Манна сүүстэн таха киһи, 105 киһи кыттыыны ыллылар. Бүгүн оскуолалар кэлэннэр уонна туох детсад үлэһиттэрэ кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр. Уонна бу форум тугунан түһүмэҕинэн рекомендация ыллыбыт. Онон бу Чурапчы улууһугар оттон дьыала хаҕаланна диэххэ сөп. Чурапчы улууһугар музыка для всех бырайыак олоххо киириитигэр хас да сүрүн хайысха ылылынна. Ол курдук меценатство уонна попечительство хайысхатынан уһуйааннарга уонна орто оскуолаларга музыкальнай инструменнары атыылаһыы. Бу бырайыак таһымын сүтэрбэккэ нэһилиэктэргэ киэҥ тарҕатыы уонна араас таһымнаах бырайыак чэрчитинэн ыытыллар дьаһалларга үгүн көрүү буолар. Наһаа наадалаах, барыбытыгар сыһыаннаах бу улуус үрдүнэн культура буоллун, оскуола буоллун, детсад буоллун. Бу музыка для всехха финансовая өттүтэ хаддара барыта хадара табыллара буоллар диэммин баҕа санаабын этиэхпин баҕарам. Бу ыытыллыбыт форумтан сиэттэрэн бу сылга Дириҥнээҕи орто оскуолатыгар фортепиано кылааһыгар уонна Ногурда Симон Андреевич аатын сүгэр Чөркөөр орто оскуолатын иһинэн блок флейта бастакы класстарыгар оҕолору үөрэтиигэ ылыыны рекомендация быһыытынан этилиннэ. Ол курдук бу бырайыак эрэллээхтик олоххо киирэн эрэрин, улуус уһуйааннара уонна оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин таһымнарыгар ыытыллар үлэлэрин бу форумҥа көрдөрдүлэр. Илья Борисов, Ньургун Мущиков, Саха телевидениетэ, Чурапчы.